بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь 220-гӀа хьадис хир ду вай, суннат хир ду. Иза سنة غسل اليدين بعد الأكل. Яа хӀума йиъначул тӀехьа ши куьг дилар дуй, и суннат хиларх лаьцна билгалдоккхур ду кхо вайна. ТӀаккха шариӀатехь дӀадолош боху муаллифо, вай шариӀатехь, бусулба динехь хийла меттигаш ю-кх боху, дуккха а яьккхина, цӀаналла юй, эцуьнан коьрталла билгалйоккхуш, и адаман хьашт хиларий, шариӀато и лоруш хилар билгалдеш дуккха а меттигаш яьккхина вайна боху. ТӀаккха ахь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахарех лаьцна деша мел доьшу, хьуна карор ду хьуна и хӀумаш боху. Царах ду хьуна яа хӀума йиъна ваьллачул тӀехьа ахь хьайн ши куьг хиси дилар. Ткъа Абу ХӀурайрас, Дела реза хила цунна, дийцина, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: «من نام وفي يده غمر». Шух дӀавижинарг боху, шен куьйга тӀехь гӀамар долуш. ГӀамар хӀун ю хьуна аьлча, жижиг дерг, кхиерг, и хьенан яа хӀума ахь йиъначул тӀехьа, оцу хьан куьйгаш тӀехь, оцу жижигах, ле ахь йиъна йолу хьенан йолу хӀуманах дисина долу деттахий, тӀаккха детта дисина дацахь, масалан, я и хьанал тӀехь йисина яцахь, цуьнах йогӀуш йолу хьожа юй, и тӀехь юьсуш йолу оцу хьожанах цунах гӀамар олу. Шух дӀавижинарг, шен куьйга тӀехь и хьожа а йолуш, ле и хьанал йолуш, оцу юучунах йисина йолу лар юкъе. «ولم يغسله», цо и йила а ца йиллинехь, ай, и йилаза дӀавижина-кх иза. «فأصابه شيء», тӀаккха цуьнах цхьа хӀума кхеттехь боху. «فلا يلومن إلا نفسه», оцо бехк биллане ма буьллийла цо, шена бен боху. Оцу дӀавижинчо. Цуьнах цхьа хӀума кхетахь бохуш долчун юккъе хӀун догӀу аьлча, муьлхха са долу хӀума юй, тӀаккха насекомаш хилийла уьш, бен яц, я кхин йолу хӀума, текхарг санна, тӀаккха и санна йолчу хӀуманах зене йолуш йолу, муьлхха са долу хӀума дахка бен бацахь, масалан. ТӀаккха гӀамар аренашкахь Ӏаш болчу нахана юкъахь и кхераме йолуш йолу, зене йолуш йолу са долу хӀума шуьша алсам хуьлу. ТӀаккха оцу гӀамарна гезгаш хуьлу, дӀовш тоьхча, дӀовшо хийла веа вуьйш, текхаргаш хуьлу, и санна йолу кхин йолу хӀума хуьлу. Оцу юккъе кхин хӀун догӀу хьуна аьлча, хьалха заман чохь дойуш дерг и ма хиллий, эцу хенахь, хӀинца йолу бактерияш, вирусаш, бӀаьргана ца гуш йолуш йолу хӀумаш эцу хенахь хууш хилла яц. Цундела Ӏадатехь и маьӀна оцу тӀе доьдуш хилла. ХӀунда аьлча оцу куьйга тӀехь йолу хӀуманна, йисина йолчу юучунна хьожанах цхьа са долу хӀума тӀе а еана, оцо цуьнан цхьа зе дахь боху маьӀна хилла цуьнан. А хӀинца цу юккъе догӀург хӀун ду хьуна аьлча, оцу хьан дегӀа тӀехь, оцу куьйга тӀехь юьсуш йолу оцу моднех, оцу йиъначул остаткашех эр ду-кх вай, дуьхьал, оцу яа хӀума йиъначул тӀаьхьа йисина йолу хӀумашех, кегийра хӀумаш бен уьш яцахь, куьйгана гуш и яцахь, уьш цхьа вон хилла, оцара цхьа бактерияш, дуьхьал, царах я цхьа бактерияш хуьлийла уьш, я цара кхиниш вызвать йойла хаац суна, муха хуьлу, эцу говзанчашна дика хуур ду иза. Къаьстина, и куьг, масалан, йовхачу хенахь, ахьа дегӀа тӀехь, дуьхьал, хьацар даьлла меттиг, и хьайн тӀе хьокхийла хьайна иза, и хьенан долу куьг. ТӀаккха цуьнах цхьа хӀума йиса а йисина, ле цхьа масанна хуьлу хьан дегӀа тӀехь даьррина меттиг а хилла, оцу тӀехь хьайн куьг Ӏоьттина хилийла, и цӀений доцуш долу. Оцунах цхьа цамгар ялахь. ТӀаккха и санна долу хӀума а хила йиш йолуш ма дай иза. Дала лардойла массо а вочух, и хӀума хилахь, оцу стага ша-шена бен бехк ма буьллийла боху. Цундела хӀума йиъна ваьллачул тӀехьа, шен Далла хастам а бина, хьан гӀатта а гӀеттина, еккъа салфетка хьакхарх, дуьхьал, чекх ца долуш дерг хир ду. Ткъа хӀинца-м влажный салфетка шу юкъайолу далахь а, гӀоле дерг, цхьа шеко йоцург, дика, дуьхьал, сабанций, цо и шен ши куьг а къаьстина, дуьхьал, куьйга тӀехь лар юьсуш йолу яа хӀума ша йиъна ваьллачул тӀехьа, шен куьйгаш дила а гӀорта веза, цӀанда а деза. ТӀаккха хӀара Ӏадат, хӀинца кхузахь оцу муаллифо, дуьхьал, билгал, вай дийцинчух билгалдеш дерг ду цо. ТӀаккха оцу шариӀато и деана долу хаж суннат, цуьнан сийлалла къаьстина гуча оцу заманашкахьа йолуш хилла. ХӀунда аьлча тахана-м ша верге, бежӀо верг тӀехь вай, масалан, хьаэцча, шен аренна тӀехь байнаш кхобуш Ӏаш валахь, ша яа винчул тӀаьхьа шега цхьа хи хьа а оьций, шен куьйгаш дилий хууш ма вай ша верге. Хьалха хилла дац и хӀумаш. ТӀаккха Ӏарбош юкъахь къаьстина оцу гӀамар аренашкахь болчу нахана и санна долу хӀума суннат шариӀато юкъадаьккхара, и чӀогӀа боккха пайда хилла иза. И мел пайда хилла вайна хуур ду. Цул тӀаьхьа масийтта бӀе шо даьлчий бен, и цӀано лартӀахь ян езий ца хууш дуьйхьна, малхбузехь агӀор хийла махкашкахь церан цӀаналлех лаьцна, тӀаккха уьш муха Ӏаш хилла шуна хийла дуьйцуш хезна-кх. Цуьнца юкъахь хӀун яра, тида вур велча, иза къаьстина вуно чӀогӀа доккха суннат хилла иза. ТӀаккха адамаш юкъахь и санна долу хӀума даржадар, и лардар, кегийнаш оцу хӀуманна тӀехь Ӏамабар, и вай пайхамар суннат хиларций, Ӏалайхиссалату вассалам, иза вай декхар хуьлу. ТӀаккха хаза суннат дуй вайна, бусулба нахана, и леладарций, цӀано хилла а ца Ӏаш, и суннат кхочушдеш хьо хиларна, цуьнах хьуна хуьлуш ял ю, цундела и лардан гӀерта деза-кх вай. ТӀаккха цул тӀаьхьа догӀуш долу кхидӀа суннат ду, 221-гӀа вай. И сунната, суннату Ӏадами саббир рихь. Хьокхуш болу мох буй, оцу махана лер. Иза мегарг ца хилара, цуьнах билгал догӀу. ДӀадолочу хенахь боху АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала эскарша, уьш хьуна куц хоттур доцучу кепара дукха ду хьуна боху. «Ва лиллахи жунудус самавати вал ард», аьлла-кх Дала субхьанаху ва таӀала, оцу АллахӀан ду-кх стигланаш, латтанашкахь долуш долу эскарш дерриге а, ахь цкъа куц хоттина а доцуш долу хӀума и Делан эскар а хилла. Хийла оцу Далла дуьхьал ваьллачул лела цо охьатаӀийна гур ду хьуна. Намруд паччахь чуьрко охьатаӀийна-кх, чуьрко. «Ва мин хазихил жунуд», боху, оцу эскаршех ду хьуна ар-рихьу, и Делан мох буй, хӀо дуьнен чохь хьийзаш болу, и мох а оцу Делан эскарех ду хьуна. ТӀаккха АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала шена луъучу хӀуманца омра до боху цуьнга. И мох оцу Делан омрашна муьтӀахь бу хьуна боху, муьлххачу хьолехь хилчий а. «Ла таъти би хайрин ау би шаррин илла би изниллах». Цхьа а дика дохьуш ца боху и мох, я цхьа а вон дохьуш ца боху и мох, Делан пурбанца бен боху. Цундела маьӀна дара хьуна боху, муъмин волуш волу, Делах тешаш волчу стага оцу махана и ле ца лер, цо цуьнан неӀалт ца кхайкхадар. ХӀинца хийлаза олуш хеза-кх вайна, вай цӀахь махана неӀалт кхайкхош да хеза вац суна, бакъдерг аьлча. Делахь вай нахана юкъахь нийса доцуш, нийса дан дезаш, вониг дӀадаккха дезаш долчу хӀуманах хӀун ду хьуна аьлчи, оьгӀаз ваханчохь хийла стаг олу, Делан неӀалт хила хьо ваьлча денна олий. Иза дуьненахь ала мегар долуш хӀума дац иза. И мегар ца хилар вайна иза билгал дер ду. Ткъа хӀокхо боху, и муъмина неӀалт кхайкхош хила йиш йолуш вац хьуна боху. Оцу Дала боуьйтуш болу оцу махана, хӀунда аьлча и мох хьан боуьйтуш верг а АллахӀ ма ву субхьанаху ва таӀала боху. Ибн Ӏаббас дийцина, Дела реза хила цунна, цхьана стага неӀалт кхайкхийра боху оцу махана, пайхамар волччохь, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо элира, и неӀалт оцо кхайкхинчул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу стаге элира боху: «Ла талӀанир рихь, махана неӀалт ма кхайкхаде», аьлла. «Фа иннаха маъмура». Шега омра дина бу хьуна, аьлла цо. Ай, Дала омра динчу кепара бен бохуш бац и, хенахь, меттехь, луучу кепара. «Ва иннаху ман лаӀана шайъан». Цхьамма неӀалт кхайкхийча боху цхьана хӀуманна, «лайса лаху би ахлин». И неӀалт шена кхайкхийна долуш долу хӀума шена неӀалт хила хьакъ дацахь, и неӀалт цуьнан хила догӀуш дацахь, хуьлуш дерг хӀун ду боху тӀаккха? «РажаӀатил лаӀнату Ӏалайхи», боху. И цо дӀакхайкхийна долу и неӀалт нагахь цига дожа и хьакъ долуш дацахь, догӀий и ша кхайкхинчунна тӀедогӀу боху иза. Вал-Ӏиязу биллахӀ. ЛаӀна бохуш дерг, и неӀалт бохург АллахӀ Дала шен къинхетамах гена ваккхийла боху маьӀна ма дай цуьнан. ТӀаккха Дала кхоьллина долу эскарна дуьхьал и омра дина, и неӀалт кхайкхийна, юха и шена тӀе муха доуьйтур ду. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала лардойла вай цунах. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сацийра хьуна боху и мох Делан эскархох хилар. Ибн Ӏаббас, Дела реза хила цунна, дийцина, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «نصرت بالصبا». Ша толийна саба бохуш болу мохций, «وأهلكت عاد بالدبور». Ӏад къам хӀаллакдира хьуна дабур бохуш болу мохцийний. И саба бохуш болу мох, иза малх балехьа агӀора хьокхуш болу мох буй, и бу иза. Эцуьнцийний толийра и хьалха, и ГӀазватул Ахьзаб бохуш цхьа гӀазот хиллачу меттехьа, бусулба нахана гӀуно боккха керстанех бӀо тӀе а беана, цигахьа, эцу хиллачу хьолехьа оцу ши мох баийтина Дала царна, субхьанаху ва таӀала, церан дегнаш чу, церан догӀмаш чу кхерам тесна, эскар дерриге юхадаьлла Мадинатера дӀадахара боху. ТӀаккха и Ӏад, и хӀаллакдина болуш болу мох, иза малх бузехьара хьаькхна мох бара хьуна боху. Цо уьш хьалхавай цунах цхьадерг хьагӀадира, цуьнца хӀаллакбина бу уьш. ТӀаккха: «وهذا سر قوله». И ду хьуна оцу Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дешан къайленах дерг: «أن الريح تأتي بالرحمة والعذاب». И мох хийла къинхетамций боху иза, хийла Ӏазапций боху иза. Абу ХӀурайрас, Дела реза хила цунна, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-дийццара, цо элира аьлла: «لا تسبوا الريح», оцу мохана ле ма ле, «فإنها من روح الله», и мох оцу Делан къинхетамах бу шуна, «تأتي بالرحمة», къинхетам бохьуш боху и мох, «والعذاب», Делан Ӏазап дохьуш боху иза. «ولكن سلوا الله من خيرها», делахь аша деха цуьнан диканах, «وتعوذوا بالله من شرها», шу АллахӀ Делаца ларло оцу механ вонах а. И муха ала деза, Пайхамар цул тӀаьхьа догӀуш долу хьадисехь билгалдоккху вайна, Убай ибн КаӀбас дийцина ду хӀара, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира цо, къала, элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تسبوا الريح», оцу мохана ле ма ле, «فإذا رأيتم منها ما تكرهون», оцу мохах шайна ца дезарг гичи, ай, чӀогӀа баьлла иза. Делахь ма цхьа вон да долу хӀокхунца аьлла хеташ, хьуна кхерам цунах тасабеллачу хенахь, «فقولوا», аша ала. Оцу мохах цхьа вон шайна дайча аша алийла: «اللهم إنا نسألك من خير هذه الريح». Везан Дела, оха доьху хьоьга хӀокху мохана диканах, доьху оха хьоьга. «ومن خير ما فيها», оцу мохана чохь долчу диканах доьху оха хьоьга. «ومن خير ما أرسلت به». И мох ша цхьа дохьуш долу дика дуй, цуьнца дохьуш долу диканах доьху оха. Оцу мохций дохьуш долу диканах доьху оха. Везан Дела, оцу мох диканах, оцу мох чохь долу диканах, эцу мехцийний шеца догӀуш долу дика дуй, оцу диканах доьху оха хьоьга. «ونعوذ بك», тхо ларло хьоьца, «من شر هذه الريح». Оцу механа вонах а, «ومن شر ما فيها», оцу мех чохь долуш долу вонах а, «ومن شر ما أرسلت به». И мох шеца хьабаийтина болуш долу вон дуй, оцу вонах а, Везан Дела, хьоьца ларло тхо бохуш, и доӀа дӀаӀамийна вайна. Цундела мох хьаькхначу хенахь и доӀа вай олуш хилийла боху. Цуьнан маьӀна ойла еш: «فلعل الله يجعل في ريح نكرهها نصرا لطائفة من المؤمنين». Хийла хила тарло-кх вайна ца безаш болчу мохехь цхьана бусулба нехан тобанна Дала бохьуш толам хила тарло цуьнан, «ولو بعيدا عن موطننا», вай Ӏаш долчу меттера гена меттиг и елахь а, «ولا تنسوا شعارنا», вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, «وإن تطيعوه تهتدوا», нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.